Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Longx hnyouv haic ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv, mbuo yaac haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo yaac haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo oix mangc Ging-Sou yiem naaiv Tin Deic Douh 31 zaang 17 yiemc mingh. Mbuo mangc taux Yaakopv biaux cuotv Haalaan. Yiem naaiv 17 taux 19 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yaakopv ziouc mbenc ziangx ga'naaiv. Ninh bun ninh nyei auv-jueiv geh jienv lorh torh, yaac zunc jienv saeng-kuv mingh ndaangc, aengx dorh jienv ninh yiem Batc^ndaan Aalam zornc duqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv cuotv jauv nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh nyei die, I^sakc, wuov. Wuov zanc Haalaan cuotv mingh japv ninh nyei ba'gi yungh biei. Laasen bangc wuov norm ziangh hoc nimc ninh nyei die yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. Mbuo buatc Yaakopv jiez sin daaih aengx gaanv jienv biaux yietc nzunc. Ninh hnangv naaiv nor zoux dongh ninh biaux ninh nyei gorx wuov zanc. Ih zanc ninh oix zuqc leih nqoi ninh nyei domh nauz, mv baac naaiv nzunc ninh maiv duqv zoux dorngc. Zeiz nyei ninh duqv mbenc ziangx weic zoux naaiv deix jauv. Ninh duqv liuc leiz ziangx saeng-kuv caux bou, ziouc oix cuotv jauv mingh aqv. Laasen bangc wuov norm ziangh hoc nimc ninh nyei die yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. Ninh mbuo yiem maaih miuc-fangx nyei biauv. Tin-Hungh maiv oix Yaakopv nyei dorn hlo daaih yiem naaic. Mv baac Laasen nimc ninh nyei die yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx dorh jienv mingh. Dongh Yaakopv lunx nyei ziangh hoc, ninh hnamv ninh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei yiem Mbetc^en. Tin-Hungh hinc bun ninh buatc, ninh maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Zien-zien duqv ziex hnyangx jiex mingh, Ndaawitv fiev jienv yiem Singx Nzung Sou 139 gorngv, Yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh haaix cingx haih leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Meih maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Maiv gunv meih biaux mingh yiem wuov hlaax, meih yaac maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Maiv gunv meih mingh haaix ndongc haaix go, meih yaac biaux maiv ndutv Tin-Hungh. Wuov zanc Laa^mbaan cuotv mingh japv ninh nyei ba'gi yungh biei. Yaakopv zuov taux Laa^mbaan cuotv mingh japv ba'gi yungh. Daaih zuqc Laa^mbaan cuotv mingh leih biauv go nyei, weic zuqc wuov gitv lungh ndiev nyei ba'gi yungh nyanc miev nyei dorngx se jangv haic. Dongh Laa^mbaan maiv yiem nyei ziangh hoc, Yaakopv ziouc la'kuqv maiv duqv mbuox Laa^mbaan, ninh oix mingh aqv. 20 taux 21 yiemc. Yaakopv yaac nduov ninh nyei ong-daa, Aa^lam Mienh, Laa^mbaan, weic zuqc ninh bingx jienv biaux maiv mbuox. Ninh dorh jienv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv biaux jiex ziqc Yu^fe^ditv Ndaaih, hungx jienv Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx mingh. Ninh daaih fatv deix Gi^le^aatc nyei mbong, se yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx. Ninh mbuo yangh jauv mingh duqv go haic aqv. Mbuo aengx mangc Laa^mbaan zunc zaaic Yaakopv. yiem 22 taux 23 yiemc. Yaakopv biaux mingh duqv buo hnoi, Laa^mbaan cingx hiuv duqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei gorx-youz mingh zunc. Zunc siec hnoi ziouc zunc zaaic yiem Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx. Laa^mbaan cuotv jauv mingh siepv nyei weic zuqc weic zunc taux zaaic Yaakopv. Laa^mbaan maiv duqv hnamv oix zoux longx bun Yaakopv. Yie hnamv daaih, ninh qiex jiez gau zungv oix daix Yaakopv aqv. Mv baac buatc Tin-Hungh bieqc daaih zoux gong, Tin-Hungh daaih tengx Yaakopv. Tin-Hungh daaih donv jienv ninh nyei ong-daa. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 24 yiemc. Wuov muonz Laa^mbaan mbeix buatc Tin-Hungh daaih gorngv mbuox ninh, Faix fim oc. Maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Se faix fim oc. Maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Naaiv se buatc Tin-Hungh bieqc daaih tengx jienv, mv bun Laa^mbaan zoux haaix nyungc Yaakopv. Yiem naaiv 25 yiemc, Laa^mbaan zunc zaaic Yaakopv wuov zanc, Yaakopv corng jienv ndopv-liuh yiem Gi^le^aatc nyei mbong-aiv dorngx. Laa^mbaan caux gan ninh mingh nyei gorx-youz yaac corng jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh wuov. Muangx daaih Laa^mbaan se benx mienh waaic mienh, ninh yaac qiex jiez haic nyei mienh. Ninh oix zorqv nzengc dongh Yaakopv maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Daix zuqc ninh oix daix Yaakopv yaac zorqv nzengc Yaakopv maaih nyei ga'naaiv, caux jienv Yaakopv nyei sieqv, caux jienv Yaakopv nyei yietc zungv fu'jueiv mingh. 26 taux 27 yiemc. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih fungc hnangv naaiv zoux? Meih nduov yie, aengx guaih jienv yie nyei sieqv biaux hnangv mborqv jaax caangv duqv daaih nyei sieqv dorn nor. Meih fungc hnangv naaiv nor nduov yie, bingx jienv biaux yaac maiv mbuox yietc joux yie? Se gorngv yie hiuv nor, yie zoux nauv-nyitc nyei bun mienh faaux nzung, mborqv lorh mborqv nzox, patv daanh baah, fungx meih mbuo njien-youh nyei cuotv jauv. Laa^mbaan domh nauz gengh guai haic, ninh haih gorngv waac haic. Ninh zoux bun Yaakopv haiz zoux dorngc, dongh Yaakopv maiv bun ninh zoux nauv-nyitc bun mienh faaux nzung, mborqv lorh mborqv nzox, patv daanh baah, fungx ninh mbuo njien-youh nyei cuotv jauv. Naaiv se Laa^mbaan gorngv nyei, mv baac maiv hiuv duqv ninh oix zoux haaix nyungc, se kungx gorngv taux ninh haiz hnangv naaiv. 28 yiemc. Meih liemh maiv bun yie duqv zom yie nyei fun caux yie nyei sieqv. Naaiv meih zoux nyei jauv za'gengh hngongx haic. Naaiv deix fun se benx Laa^mbaan nyei fun, nqa'haav ziouc benx naaiv lungh ndiev longc jienv nyei mienh. 29 yiemc. Ih zanc meih yiem yie nyei buoz-ndiev, yie oix zoux haaix nyungc hoic meih se zoux duqv nyei. Mv baac a'hmuangx meih nyei die nyei Tin-Hungh box mbeix mbuox yie, maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Laa^mbaan gorngv bun Yaakopv hiuv ninh oix zoux hoic Yaakopv, mv baac Tin-Hungh dangv jienv maiv bun ninh hnangv naaic nor zoux. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo buatc taux gorngv Yaakopv maaih Tin-Hungh benx ninh nyei Njoux Ziouv. Yaakopv maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Gorngv ninh nyei ong-daa oix zoux ninh, Laa^mbaan oix zoux hoic ninh, mv baac Tin-Hungh gengh mingh tengx ndaangc. Tin-Hungh gengh haih tengx nyei orqc. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc, maaih ziex nzunc mbuo nyei maengc naaiv horpc zuqc buangh ciouv, buangh zuqc mv benx nyei jauv, buangh zuqc mienh oix zoux hoic mbuo, mv baac Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv nyei oc. Hnangv Tin-Hungh daaih tengx Yaakopv nor. Laa^mbaan funx jienv, Laa^mbaan jiex hnyouv oix zoux Yaakopv, mv baac Tin-Hungh daaih tengx. Tin-Hungh daaih box mbeix bun Laa^mbaan. Tin-Hungh mbuox Laa^mbaan gorngv maiv dungx zoux haaix nyungc bun Yaakopv. Naaiv se buatc taux mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh, mv baac Tin-Hungh haih tengx nyei. Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh beu jienv mbuo nyei maengc oc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, maaih haaix naaiv daaih taux mbuo nyei maengc fai maaih deix mienh jiex hnyouv oix zoux haaix nyungc bun mbuo, maaih deix mienh oix hoic mbuo nyei maengc lorz haaix, mv baac mbuo gunv daux gaux fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ganh tengx mbenc dongh mbuo buangh zuqc nyei jauv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 30 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei hnyouv oix nzuonx meih nyei die nyei biauv cingx daaih biaux. Mv baac meih weic haaix diuc nimc yie yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx? Ih zanc ninh duqv gorngv ninh nyei miuc-fangx zuqc nimc dorh jienv daaih. Yaakopv maiv hiuv duqv Laasen nimc jienv miuc-fangx daaih. Buatc Yaakopv dau Laa^mbaan nyei waac se kungx gorngv taux biaux jienv cuotv daaih, maiv bun Laa^mbaan hiuv. Yiem naaiv 31 yiemc, Yaakopv dau Laa^mbaan, Yie gamh nziex meih oix zorqv meih nyei sieqv nzuonx. Yaakopv hiuv duqv Laa^mbaan maiv bun ninh dorh jienv ninh nyei hmuangv doic caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv mingh. Ih zanc ninh dau taux zuqc nimc mingh nyei miuc-fangx. 32 yiemc, Mv baac meih nyei miuc-fangx aeqv, se gorngv lorz buatc yiem haaix dauh, maiv dungx liouh ninh nyei maengc aqv. Dorng jienv yie mbuo nyei zuangx gorx-youz sou cuotv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv, gunv zorqv nzuonx aqv. Yaakopv maiv hiuv duqv Laasen nimc ninh nyei die nyei miuc-fangx. Yaakopv hnamv daaih ndongc haaix zungv maiv maaih haaix dauh nimc miuc-fangx dorh jienv daaih. Yaakopv maiv hiuv gorngv ninh nyei auv nimc jienv daaih. Yaakopv maiv sienx Laa^mbaan. Meih hnamv daaih Laa^mbaan sienx Yaakopv gorngv nyei waac nor, meih zungv hnamv dorngc mi'aqv. Ninh mbuo laanh maiv sienx laanh. Naaiv se yiem 20 hnyangx kouv haic jiex daaih aqv. 33 taux 35 yiemc, Laa^mbaan ziouc bieqc Yaakopv nyei ndopv-liuh caux Le^aa nyei ndopv-liuh caux wuov deix i dauh nouh beiz nyei ndopv-liuh sou, mv baac sou maiv cuotv ninh nyei miuc-fangx. Ninh yiem Le^aa nyei ndopv-liuh cuotv daaih, aengx bieqc Laasen nyei ndopv-liuh. Laasen zorqv wuov deix yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx dapv jienv lorh torh nyei dorx. Ninh ganh aeqv, zueiz jienv gu'nguaaic. Laa^mbaan sou nzengc Laasen nyei ndopv-liuh, mv baac lorz maiv buatc. Laasen gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aac, meih maiv dungx nouz yie oc. Yie horpc zuqc jiez sin zipv die, mv baac yie nyei sin-yienc taux, yie jiex maiv duqv sin. Laa^mbaan sou nzengc ga'naaiv yaac lorz maiv buatc ninh yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx. Laa^mbaan hnamv daaih maaih dauh ninh nyei sieqv ndongc haaix zungv maaih nyei. Laasen se guai haic, puix duqv benx Laa^mbaan nyei sieqv hnangv ninh nyei die nor guai. Ninh zorqv jienv ninh nyei die nyei miuc-fangx mingh. Laasen zorqv wuov deix yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx dapv jienv lorh torh nyei dorx. Ninh ganh aeqv, zueiz jienv gu'nguaaic. Laasen gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aac, meih maiv dungx nouz yie oc. Yie horpc zuqc jiez sin zipv die, mv baac yie nyei sin-yienc taux yie jiex maiv duqv sin. Naaiv biux mengh taux ninh mbuo nyei biauv zong mienh. Zorqv jienv yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx mingh, daix zuqc se maaih haaix nyungc gauh camv dongh mbuo hnamv nyei. Zoux miuc-fangx nyei ziouv eix leiz daix zuqc se zoux hnangv hmuangv doic nyei bieiv. Eix leiz se Yaakopv oix duqv Laa^mbaan maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun Laa^mbaan qiex jiez haic. Ninh maiv oix Yaakopv duqv ninh nyei ndau. Ninh haiz Yaakopv duqv camv jiex ndaangc mi'aqv. Yaakopv hiuv dingc Laa^mbaan maiv haih buatc ninh nyei miuc-fangx. Yaakopv ganh yaac maiv oix gorngv ninh nyei ong-daa zunc jienv ninh daaih. Mbuo aengx mangc 36 yiemc. Yaakopv qiex jiez haic ziouc gorngv Laa^mbaan, Yie zoux haaix nyungc dorngc meih, ziqc zuiz meih, meih cingx qaqv zunc jienv yie daaih? Ih zanc Yaakopv la'ngopv yiem ninh nyei maengc, duqv hlang jiex wuov kang sou mi'aqv. Ih zanc ninh dengh dengh duqv zipv biux. Mbuo aengx mangc Gi Yungh caux Yungh maiv mbaang jiex dorn. Yietc dauh meih nyei ba'gi yungh gouv fai yungh gouv, yie maiv nyanc jiex. Ninh maiv duqv zipv ninh horpc zuqc duqv zipv nyei nyanc hopv, ninh oix zuqc maaiz. 39 yiemc. Se gorngv hieh ga'naaiv ngaatc, yie maiv dorh mingh bun meih mangc, yie ganh laengz ndortv hnangv. Janx-zanc nimc haaix nyungc, maiv gunv lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc, meih zungv heuc yie ganh tipv. Janx-zanc nimc ba'gi yungh hieh ga'naaiv ngaatc, Yaakopv oix zuqc tipv nzuonx bun Laa^mbaan. Laa^mbaan se benx hnyouv waaic haic nyei gong-ziouv. 40 yiemc. Lungh hnoi zanc yie diev nyutc pui, diev yuoqv, lungh muonz zanc yaac diev juangv, guangc m'njormh jaax. Yaakopv maiv maaih dingh gong nyei hnoi, juangv nyei ziangh hoc, nyutc pui nyei ziangh hoc oix zuqc goux jienv saeng-kuv. Saeng-kuv yaac gengh maaih camv gau, yie hnamv daaih gengh kouv nyei, weic zuqc saeng-kuv camv naaic gengh kouv nyei. Jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi yungz dungz nyei ziangh hoc wuov, oix zuqc mingh gaeqv normh ziu, mingh ndaam normh ziu, gengh kouv gau. Gorngv oix zuqc lorz m'buoqv normh ziu la'haaix daaih uix dungz, uix saeng-kuv se gengh kouv haic. Hnangv Yaakopv mv baac daaih gengh kouv haic, ninh oix zuqc goux m'deix saeng-kuv. Mv baac mbuo buatc Yaakopv gengh laengz diev, weic zuqc ninh oix duqv Laasen, buatc taux ninh gengh maaih noic nyei. Yaakopv yaac aengx gorngv, ziex muonz maiv duqv m'njormh, oix zuqc goux mangc jienv saeng-kuv. Naaiv ninh gengh kouv haic, ninh cingx daaih la'ngopv gorngv naaiv deix jauv bun ninh nyei ong-daa muangx. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 41 yiemc. Yie hnangv naaiv nor caux meih yiem buangv 20 hnyangx. Yie zoux gong 14 hnyangx, bietv meih nyei i dauh sieqv longc, aengx zoux 6 hnyangx bietv meih nyei saeng-kuv. Meih corc tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc mi'aqv. Naaiv se Yaakopv buangh jiex daaih nyei. Ninh se benx mienh guai mienh. Ninh hnamv daaih haih biaux duqv ndutv ninh nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh maiv haih bun ninh biaux duqv ndutv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh zuangx haaix nyungc ga'naaiv, oix zuqc siou wuov nyungc. Yiem Yaakopv nyei biauv maiv nyunc bun Tin-Hungh gunv nzengc ninh nyei maengc. Hnangv naaic ninh oix zuqc bun ninh nyei domh nauz gunv nzengc ninh. Yaakopv daaih se weic oix longc auv, se maaih mengh nyei daaih, mv baac ninh oix zuqc zoux bou. Tin-Hungh taaih sung gouv nyei leiz. Yaakopv nduov I^sakc ninh nyei die. Hnangv naaic, ninh nyei ong-daa nduov ninh. Yaakopv se zoux youz, nduov gorngv zoux gorx. Yaakopv laaic duqv nziex longc zoux auv, mv baac duqv longc dorc. Yaakopv duqv biux mengh taux longc ganh nyei za'eix weic douh ganh duqv longx nyei jauv. Nyunc bun maa zorqv ba'gi yungh ndopv, maaih biei nyei daaih beu jienv ninh buoz. Nqa'haav mbuo aengx buatc Yaakopv nyei dorn yaac nduov ninh se aav lamh deix fih hnangv haic aqv. Ninh nyei dorn daix ba'gi yungh liuz, zorqv ninh hnamv wuov dauh dorn, Yosepv, nyei lui daaih ziemx nziaamv dorh mingh nduov ninh. Haaix dauh zuangx haaix nyungc ga'naaiv ziouc siou wuov nyungc aqv. Naaiv se za'gengh zien nyei orqc. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc maiv benx bun mienh, tinc hnoi mbuo yaac duqv zipv maiv benx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zuangx longx nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo zuangx longx nyei ga'naaiv, tinc hnoi mbuo yaac duqv siou longx nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac gauh longc jienv se maaih deix mienh hnamv gorngv maiv maaih haaix dauh buatc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih se maaih Tin-Hungh buatc nyei. Se gorngv mbuo zoux longx, mbuo zuangx longx nyei ga'naaiv, Tin-Hungh ganh aengx haih ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh ganh haih tipv bun mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo zuangx haaix nyungc mbuo ziouc siou wuov nyungc aqv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 42 yiemc borqv jienv mingh. Se gorngv maiv zeiz yie nyei die nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh I^sakc zaangc nyei Tin-Hungh, caux yie yiem nor, meih zungv bun yie kungx-buoz baeqc zaux nyei cuotv hnangv. Mv baac Tin-Hungh buatc yie nyei kouv-zingh caux yie nyei buoz zoux nyei gong, a'hmuangx ninh ziouc baav jienv meih. Yaakopv duqv qangx ziouc gorngv Laa^mbaan. Ih zanc ninh oix caux Laa^mbaan bun nqoi doic aqv. Ninh mbuo ziouc liepc jiez ngaengc waac. Mbuo aengx mangc yiem Mitv^baa, Yaakopv caux Laa^mbaan liepc jiez ngaengc waac. 31 zaang 43 taux 44 yiemc. Laa^mbaan dau Yaakopv, Naaiv deix sieqv se yie nyei sieqv. Naaiv deix fu'jueiv yaac yie nyei. Naaiv deix yungh guanh caux ba'gi yungh guanh yaac yie nyei. Meih buatc jienv nyei yietc zungv se yie nyei. Ih hnoi yie haih zoux haaix nyungc tengx yie nyei sieqv caux ninh mbuo nyei fu'jueiv? Daaih maah! Meih caux yie oix zuqc liepc jiez ngaengc waac weic tengx mbuo i dauh zoux zorng-zengx. Yaakopv ndui jienv la'bieiv yaac liepc jiez ngaengc waac. 48 taux 49 yiemc. Laa^mbaan gorngv, Ih hnoi naaiv ndui la'bieiv zoux mbuo i dauh nyei zorng-zengx. Weic naaiv wuov norm dorngx heuc Gaa^le^etc. aengx duqv mbuox heuc Mitv^baa, weic zuqc Laa^mbaan gorngv, Mbuo leih nqoi doic, mv baac tov Ziouv yiem meih caux yie mbuo mbu'ndongx zuov jienv. Naaiv deix liepc nyei ngaengc waac duqv longc yiem ziex guanh mienh weic buang waac. Yie hnamv daaih maiv haih hnangv naaic nor longc, weic zuqc naaiv se benx i dauh mienh waaic mienh liepc daaih nyei ngaengc waac. Ninh mbuo oix dingc njiec laanh maiv nimc laanh nyei ga'naaiv aqv. Tov Ziouv yiem meih caux yie mbuo mbu'ndongx zuov jienv se Ziouv oix zuov mangc jienv, ninh maiv nimc yie nyei ga'naaiv aqv. Naaiv se dongh ninh mbuo gorngv nyei waac liuz bun nqoi doic. Yiem Mitv^baa se benx Laa^mbaan caux Yaakopv nyei gapv-jaaix. Ninh mbuo laengz jienv maiv jiex wuov bung aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo gorngv, Mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo maiv dungx jaauv win, mbuo maiv dungx zoux waaic zoux doqc bun mienh. Mv baac maaih deix gorngv, Mbuo maiv zoux bun mienh aqv, mv baac mienh kungx zoux bun mbuo. Mienh haaix zanc yaac kungx oix zoux waaic nyei jauv bun mbuo. Mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor haih diev duqv. Ih zanc yie oix daux gaux weic taux naaic deix mienh, dongh buangh zuqc mienh zoux doqc fai ging borqc mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh ganh goux yaac tengx mbuo nyei maengc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Dorh ziex yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi hoqc nyei Ging-Sou yie mbuo buatc taux Laa^mbaan ninh oix zoux waaic nyei jauv bun Yaakopv, mv baac Tin-Hungh ganh tengx, Tin-Hungh ganh beu jienv Yaakopv nyei ziangh maengc. Ziouv aac, fih hnangv nyei, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex dauh buangh zuqc mienh ging borqc fai mienh zoux hoic, maiv haaix dauh hiuv, mv baac Tin-Hungh ganh hiuv nyei. Norm ziangh hoc yie tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx goux jienv, tov Tin-Hungh ganh tengx beu jienv yie mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, bun yie mbuo mv dungx buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic. Ziouv aac, bun yie mbuo haih biaux duqv ndutv, bun yie mbuo haih hingh jiex ging borqc nyei jauv, seix hnyouv nyei sic la'haaix. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih diev duqv, yaac bun yie mbuo haih mv dungx buangh deix jauv oc. Tov Tin-Hungh ganh caux yie mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou buatc njaaux mbuo, gorngv mbuo zuangx haaix nyungc mbuo duqv siou wuov nyungc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh bun mbuo oix zuangx haaix nyungc, oix zuqc hnamv longx, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo kungx zuangx longx nyei ga'naaiv hnangv. Tov Ziouv ganh tipv qaqv yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc haic, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv jiex. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zoux buoz guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv jiex, ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zoux buoz guangc mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.